Тренировка быд лун, сӧмын ӧти шойччан лун. Татшӧм график том спортсменъяслӧн. «Северная Олимпия» спортшколаӧ ветлысьяслӧн занятиеяс пансисны декабрын. Экстремальнӧй спорт сикас бӧрйисны 60 кага. Февральысь лымйыс вӧлі этша, та вӧсна исласисны сӧмын спортсменъяс. Ӧні трасса вылӧ лэдзӧны и став окотитысьӧс. У нас имеется... Миян эм став колана эмбур: и сноуборд, и лыжи, быд окотитысь вермас волыны и босьтны. Трасса восьса 8 либӧ 9 час рытӧдз. Оборудованиеыс тырмымӧн, а со трасса лӧсьӧдӧм вылӧ мунӧ уна кад да сьӧм. Должен быть ратрак и пушка, соответственно, который... Быть колӧны ретрак, тайӧ трасса вӧчан трактор, и лым чукӧртан пушка, тайӧ отсалас бурджыка лӧсьӧдны трасса, мед исковтны челядь вермисны кужӧмӧн, мед велӧдчисны венны мытшӧдъяс, дасьтысисны ордйысьӧмъяс кежлӧ, та могысь колӧ нуӧдны ыджыд удж. Февраль помын нин челядьӧс виччысьӧны ордйысьӧмъяс, нуӧдасны горнӧй лыжи кузя карса соревнование, а та бӧрын том спортсменъяс мунасны Ухтаӧ, сэні тшӧтш котыртӧны ордйысьӧмъяс.